Kali ini saya akan mentutorialkan tentang atur subtitle berbagai macam bahasa. Saksikan cuplikannya. Dan jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih. Kali ini saya akan mentutorialkan tentang atur subtitle berbagai macam bahasa. Saksikan cuplikannya. Dan jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih. Kali ini saya akan mentutorialkan tentang atur subtitle berbagai macam bahasa. Saksikan cuplikannya, dan jangan lupa subscribe, like, and share. Terima kasih.